417. 417. Khamar saikora, ali shida sampingmi Rālu ithum Proholi masotla sāsa, ithumwui huikhame lunghār chili mathānda vaosa. A khalei pamli ithumna ningkashi eina ngasoda zangsa, ithumna ali masotla eina ngasoda khamathān khon vaosa. Kaja, Proho hi reikhamataiya Varena, kala Varebing saikorawui tungli reikhamataiya awungana. Ithum khokharum hi mazattarangka kachishatla teokha information la mihaoke. Arui ithumwui Platinum Jubilee hili ungzangda khalei yola hi 221 mangna register kasāna, kachangkhatva Talui yola hi shimkhurwui eina ithumna census kakhuilaga kashāna 533, 533 kaji hi khalei sāna kha ithum aja atam hili 200 makatā akhamangna register sāya. Kala yolabingwui leishat ithum Women Society Taluili ungsangkhami hi katonga ngarumlaga 10,89,800, lakh 10 89,000 kala eight lupā 800, thousand ni mahāngtheithura. Maths li fail sāhaira ji haophok eina. Kala delegates rākazang register kasāna 100 apa 73, 27 churches, makata shini church wui eina ithumli rāngarummi, Varena ithumli somilāka kaji hi arui atam hili kayākha pandemic leisai chila rāngarummi kaji. Chieina aja Women Mission wui offering li samkaphangna 62,201, lishing thing 62, lishing jihaida ta iram deliver thing thing, 62,201. Achāva ithumwui offering hi, angthorwui, ojā remind, Jolly remind na, matuihaisāna chi chungmeimara jiakha offering khuikahaiwui thili ana matuihaida Ithumwui chonlan chi kateokha teokhameina. Kha aruila atam leifuiya. Ithum ot mangā hi haokaphok manda hi nathum tongkhali welcome sāluiya. Especially Talui ramnaobingli sāda hāngngai. Aruiwui zatvā kachiwui khokharum hithāda kashi eina hithāda chitheimikei. Ithum masot laa hi haokaphokwui laa sāda ithum 549 hi sāngarumra, kala haokaphokwui seihā hi ithumwui sotnao Yaomila Kashung ana chairperson na, Women Society H Vok Ngayarwui. Chieina ithum katongkha nganingkālaga 549 hi choir na kathānmilaga ithum katongkha nganingkālaga masot laa hi ithum sāngarumsa kala Yaomila Kashungna ithumwui masot khami seihā hi rāsāmiranu. Kazingramli khaleiya ithum saikorawui Kasā Akhava Avā Varivara. Talu Women Society Varivara nana hokhuimida, zingkum 75 kakashungwui Jubilee mayonda Varivara arui ngayā khanaowa atam rāshung ngasakhaira, Proho nali ningshiya. Ithumna ngarānkahai program saikora chi nana ngarumkhamiwui alungli mathang mathang program chi ngatangkhui ngasakmamānda arui ngayā khanaowa atam rāshung khangasakwui vangla, rāzangkahaiya ithum saikorana nana sāmi vāmikahai saikora chi phaningungda nali ningkashi masotmida lei. Hikathā hakkhamahā, manglāwui rarkasang, hakkasang, pheikar mataikasang phanit, Jubilee samkaphang Varivara mi kayākhana Jubilee hili sharuk khuingaramkhavai, ram apam ngatei ngateidawui eina rālaga Varivara ithum Jubilee samkaphang hiwui mangā eina, nawui kharinga tui, kharinga laa, apong kachungkha eina ithum tamngarum shungngarumda Varivara nawui mingli ningkashi kachungkha midalei. Talui Women Society Varivara nana aja hithāda hakmahālāk kahaiya 75 zingkum kakashungwui phanit mayonkhui khangasak samkaphang hithāda aruila zatvāki kaji centenary vāshungda Talui Women Society wui ningrin sāvāki kaji nawui mingwui vang otram ngathāvāki kaji saikorali Proho nana ngasomilu, ngachonmilu, nana thānmilu. Athumna nawui mingwui vang tuntun shunshanda apong kachungkha eina ngarān machukda khalei saikora chi mapung phāngasakmilu. Aja hiyākha hakhamahā phanit hili ngarumngailāk, zangngailāk sālala mikumowui mirin atam hi Varivara nawui pāngli leihaoda, mi kayākha samphangngailāk sālala masamphangranla, mahonkhuirala kānthui kahai kayākha lei kho Varivara. Athumna chotchānglāk eina sāmi kahai chiwui vang aja hiyākha hakhamahā phanit hi Talui Women Society na khamayon samkaphangna Varivara. Thuikahai ani ngarā, ayi ngarā, ava ngarā saikoralila rāzangda khalei ithum saikoranala Varivara masot mingarumdalei. Ringvāki kaji Talui Women Society wui ot mangā nana ngarummida nawui mingwui vang apong kachungkhali nawui sāshap pangshap chi church wui eina society hiwui eina phongshok ngasakmilu. Nawui mataikhamei sokhami chi Talui Women Society wui tungli Varivara nana atam kachida horkahai masālākla athumwui darkar kasā saikorali Varivara nana ngarummichinglu, ngachonmichinglu. Proho, chithāda sāda arui ngayā nawui kathara shim hili rāzangda khalei yaonao saikora hi khamasai eina rākazanga yaonao kayākhana, chiwui vang eina Proho, ithum khamasai eina rāzang sālala arui ngayā ithum nawui ming eina nawui kharinga tuila nganāngarumkhavai Proho rāzangda khaleina, chiwui vang eina ithum rākazanga saikorali manglāwui kashak kazāla thoting eina Varivara zākhui mangkhuida ithumwui mirinli arui ngayā nawui kathara shim hili rākazangwui sokhami kankhana chi kachichāwui ramli, kala kachichāwui mirinli, pheikali, Proho, mahorhailākla Varivara, nawui sokhami chiwui alungli, kala nawui khamashung khangarong mirin chili, ithum mirin pheikar hi karvāda, nawui khamashung khangarong chi aja Jubilee Talui Women Society wui program hili rāngakhangarum hi eina ithum saikoralila mirin mashungda ringthei khavaila Proho nana somilu. Arui ngayāwui program saikora hi Prohona pāngli horsangdalei, matuikida khalei, nganākida khalei, sharuk khuikida khalei saikorawui tungli Varivara nawui sokhami chi ngaraichā eina tāshungmida, Proho, ithumli nana rāngarummilāklu, haokaphok kakup vāshungda nana thānmilu. Maram saikora hi vang rai khamataiya kasā Akhava Avā na chirikhawui mangāli, Proho Jishuwui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Ayaoli ningshilāk haira ithumli sokhami suihaimi kahai vang. Ara ithum masotlā khanganā atam samphangra, rimeikapta special number hi kathum leileiya. Winning Ato Women Society, kakhane sāda Taluiwui yorlābing, hiyākha ungzang kachanglaga athumna laa hi ngarānpingailei chi, kakhane sāda Talui yorlābingna sāmira, kala kakathuma sāda Zingsho laa, Zingkhai eina Awui Ngasotnao. Chieina i marānganingluila Bible read ithumwui Varetui pāme hi Mrs. Hirawon Vashum, Chairperson Kharasom CV wui Women Society. Chieina Winning Ato Women Society na rimeikapta nathumwui masotlā chi kharā sāmilu, kakhane sāda Talui yorlā, ungzangda khaleibing, kakathum sāda Zingsho laa, Zingkhai and party, kala chiwui thichangli Hirawon Vashumna Bible hi kharā pāmiranu. Correction akha khuihaoke, winning atopashi hi saklei da mangrānrar thurei jairei, thākha remei kapta Tului yorlabingli welcome sādaleiye. Nathumna, nathumwui masotlā chi kharā sāmihaoranu, chuthi changlei Zingshola, Zingkhai and party. Aja Jubilee khamayon hi eina ngasoda, ithum saikora Varewui pao khamathā mission wui ot hi panglāk eina okathui saikorali sāvaosa kaji hiwui vang ithum laa hi sāngarum khangaina. Yaruina shāser kahai laana. Shepshi tuina sāuge, chiwuivang kapheomilu. Shepha sangmei sai, shimei khangai shimei. Iwui shongza, shongza hormataimeiye kaji hi inina sāge. Since I started for the kingdom, since my life he controls, since I gave my life to Jesus, the longer I serve him, the sweeter he grows. The longer I serve him, the sweeter he grows. The more that I love him, more love he bestows. Each day is like heaven, my heart overflows. The longer I serve him, the sweeter he grows. Every need he is supplying, plenteous grace he bestows. Every day my way gets brighter, the longer I serve him, the sweeter he grows. The longer I serve him, the sweeter he grows. The more that I love him, more love he bestows. Each day is like heaven, my heart overflows. The longer I serve him, the sweeter he grows. The longer I serve him, the sweeter he grows. The more that I love him, more love he bestows. Each day is like heaven, my heart overflows. The longer I serve him, the sweeter he grows. Arui ngayam Timiwui Bible text nganāngarumsa. 1 Peter chapter 1 verse 3. Ithumna Proho Jishu Khristawui Avāva Vare chili ningkashi misa. Khikhala chila Jishu Khristali kathiwui eina ringri khangasak manga eina ithumli awui hakkhamahā leikashiwui alungli mirin kathar mihaira. China ithumli kharing kachihān chipenmi. Amen. Masotlāk eina masotmi kahaiya group khanili, kala Bible pākhamivali ningkashi kachungkha midalei, Varena somiranu. Aruila hili, yarui saikorali kachithei sāluishitdalei, yolabingwui chili, khangui kateokha leihaira, achiva Jubilee sāhaoda ithum tharkhui phalungra, mang kapikda mahāng phalungmara. Arui yolawui athang 533 kaji hi, athum hi maungsālala, ila Talui yola akhana da mingchan ungsang kahaibingna jina. 533 hina maungsālala, ila Talui yola akha kho da aming ungchan sanghaira. Kha chiwui alungli 221, shākhani makuda akhana mashā ungchangda khaleina kajina. Chi ashāmar tharda mahāngakha Jubilee sāda ithum ashāmar maringphāhaipaishina, ithum saikorana chi arui thar, nathum saikorali tharkhamina. Arui ngayā ithumli, arui ngayāwui paokaphā hi Chonchon Kaping, Women Secretary TBCA na ithumli hāshokmiluishitra. Chieina ithumna ali khayākashi kala welcome sākakhui sāda, KL number 152 hi eina ithumna saikorana nganingkālaga choir na thānmiranu. 152. Seihā sāsa. Proho Varivara, Jubilee hiwui khanaowa Proho nana khuirāmida, ithumna nali khorumda masotmiluishitda lei. Atam hitharan Varivara, naraona nawui mangāli nganingluishitda lei. Proho nana khalumashanmilu. Nawui tui chili pangshap lei, ithum shitsanga. Varivara nawui tui chi nganākhuida mirinli sokhami, mirinli nali chihānlaga kathui ngasāngasakmilu. Narao iwui mirin napāngli misangda lei, sāvaimilu. Jishuwui ming singda seihā kasāna. Amen. Jubilee hiwui khanaowa ngayā rāshung kachang haira. Leishilāka, khani kathum thang leikashiya shitkasanga khangaruma ithum katongali hikathā ringkaphā atam samphangda Varivarali masotmi khangarum, Varivarali kachangkhat ningshiya. Society na leishida sāmikahai, phaningmikahai saikora chiwui vang ningshilāka. Atam hi phaningchingra kaji hi latluida hāngngaiya. Khani kathum thang Varivarali masot khami apong ngatei ngateida khuingarum haira. Leikashiya Reverend Choli Rimai, ini khanili hikathā atam milaga Varivarawui kharinga tui shākhi sāngasaka, ringphāya, Varivarali ningshiya. Achonthang ngayā eina haophoklaga maron maronda Varivarawui kharinga tui tamngarum haira, nganāngarum haira. Arui ngayā hiva shitkasang ithumbingli kachihān, ninglum khangasak hi khuiphunglaga ithum shimli hanunglāksa, reconfirm sāluishitsa. Huikhamiwui pongli, Jishu Khristali shitkasangwui pongli khamatui, khanganā kaji hi tuithar maninglākmana. Khristana ithumli huikhami, ngatangkhui khami, Khristana kathiwui eina ringshoklui kahai hina ithumli kharinga kachihān khami. Kala Khristana thangkha mathangkha ithumli rāhokhuiluishitra kaji hi ithumwui kachihān, tekhamatei kachihān hakkhamahā chi chilāka. Hili ninglumkhamei maleiluimana. Khristali shitkasang ithumbingwui vangva kachihān chi hilāka. Aja okathuili mi kachungkhana Khristali makatheiwui vang eina ning katatlaga okathui mi kachungkha leidalei. Khristali makatheiwui vang eina, Khristali mashitkasangwui vang eina, mirin hiva okathui hina tangkahaina da khamachuk mi kachungkhala leihaoda, okathui hili rāokathuiwui kakhalat makhalei. Tamangting eina okathui, wuklung khamasai, mirinwui aman kasak makathei, kachihān makhaleina munghaoda, kachot mirinli okathui mi kayākhala leidalei. Kala okathuili kachihān kaji hi, kachihān ngamān kahai, shimkhur sāda ringda khalei hili, ava avāli chihānlaga, kachihān chi mangahānkā khami eina, kachihān mungkashungwui vang eina ning katat kahai. Ava avāna naongarāli chihānlaga, kachihān chiwui athishurda naongarāna maokathuiwui vang, ava avā ning katat kahai. Kachihān makhalei mirin, pung kapā kahai mirin, broken family, ngayāng kahai, kai kahai shimkhur kayākha lei okathuili. Okathuina mira da promise sākahai kachihān mungkashung kachungkhala leipapamei. Aja iwui mirinlila, iwui experience, ina ministry hili zanglaga, association wui ot mangā hili, development khungkhavai da matailāk kahai, haklāk kahaiya project leida khalei hili, zingkum kasāngkha rāhaira. Minister bingli, ngasan kapaibingli ngasanlaga cho, aja matailāk eina union na singkāda khaleiya project. Siwui hi, pakka building maleithu kada, chiwui sip kasā machukrālaga atam kasāngkhala rāpapam haira. Kathānabingli ngasanna, sāmihaora, ungshunghaora, promise sāya. Kha aja rāshungda maungshungla leidalei. Ungshunghaora chiwui commitment mihaoda ot mangā khuikhavai ngarānphoka. Aja rāshungda, ajawui situation hili kaphenlaga matheithura, masāpaithura, hithāhaira kaji hi leihaoda, kachihān chi maungkashungwui ning kakatat kachungkhala samphangpapamei. Okathui sāhaoda kachihān hi maungkashung tharan ning kachotla samphangpapamei. Aja, achonthang cham pākakhui, 2019 wui USA wui Miss kakhui pava chi, achonthang January 30 li suicide sāhaira kaji hi pākhuiya. Detail sālāk kahai i mapātāmana. Kha awuili kaphaning maungkashung, ning kakatat leikahaiwui vang eina a suicide sāhaira kaji hi pao shai. Machukyanga, chiyākha kaphāva mi, Miss mingpho kakhui, mina khangachān, kathemnao, thangkhameinao chi, ringphālāk eina okthui kapai chi, awui kaphaning maungkashung khaleiwui vang eina, awui mirin akhalatta sāshimān kahai, okathuili hope maleilui kaji, ning kakatat leikahai hi phaninglaga, kachihān makhalei mirin chi phaninglaga wukkhananglāka, wukkhananglāka. Aja hili kazipda khaleiya Vareshina da ithum Khristali shitkasanga mipho akha ngasālaga leida khalei, ina chotlāk eina phaningkhuida khalei akha chiva khikhala jilaga, ithum Vareshina da claim sāsālaga, Vareshi sāsālaga, kachangkhat kathuka wuklung, kachangkhat reality ithumwui shitkasang kathāda leida leikhala jilaga, Thuikahai hapta hili area akhali camp kasā samphanga. Chiwui experience china ili khi phaningkhui ngasakkhala jilaga, camp chiwui topic, chiwui talk trainer mikahaiya topic chi camp wui organizer bingna khachuida ngarān kajina ashiwui chi. Ithum ngayāshong seihā sākhangung atamli phongshok rāsai. Ajawui camp hiva ringphāya, kha topic chi haokaphokwui eina masāla atungli khachuina haowa kaji hi rāi. Matailāk eina khili hāngkhala jilaga, huikhami hi mashimānpaimana kaji hi ashiwui ngarānkahaiya topic. Haokaphokli huikhami kathāda rā kaji tarākha mazangla, doctrine chi kateokha, athumwui level, athumna khamachukva, ithumwui Vareshi hiva chuilāk kahai, moreiwui pongli, Varivarāwui pongli, shitkasangwui pongli, huikhamiwui pongli theiping kahaina da athumna khachuida ngarānhaisai. Kha chili rāzangda khalei campus bing, preinaobing sere, naothei zatkahai, ayi hokahai, avungarā rākazanga. Chili pukhangapa, athumna hāngda khalei ngayāshong ithum seihā sākhangarumli, athumwui eina samphangda khalei report chi yanglaga, huikhami hi khilākhala da makathei, thihaiakha kazingram vāra ka mavāra kajiwui doubt sāda khalei, kachangkhat huikhami hi khilākhala da makatheina chungmeisāya. Hi phaninglaga, aja ithum Vareshina, huikhami samphang kahaiya Vareshina da leilaga, kachangkhat kachihān makhalei, kali vātangra, mirin hi kali vātangra, huikhamiwui maramli pung kapāda leida khalei, huikhami hi shimānpaiya, mashimānpai, arui eina tangda matheishingkhuila leida khaleiya kachungkhala leida lei kho. Hili kazipda khalei ithumbing, ithumwui kachihān chi kayākha thukda leikhala? Ithumwui kachihān chi kathāda leida leikhala? Aja ithum latluida Khristana ithumli thikhami, Khristana ithumwui vang kachihān khami, ithumna shitsangda khalei Jishu Khrista hiya kathili phainai sāhailaga ringlui kahaiya Khrista, ithumwui vang arui rāshungda phayatmida khalei, thangkha mathangkha ithumli rāholuira kajiwui, chiwui kachihānwui ringkaphāwui ningkhalum chi kachangkhat ithumwui wuklungli maringda leikhala kaji hi challenge sāngai. Peterna Bible pāmivana pāshok haira. Peterna Vareshibingli kakasil, kala pākakhuibingli theikhui ngasak khangai hiva, Jishu Khrista hi latrāluishitra, ana Jishu Khristawui thikhami ringkhalui, kala ana latrāluishitra kada ngashitmi kahai chi, chili kachihān lei kho kaji hi chithi pākakhuibingli remind kasā. Kala Peterna shitkasangbingli hāngda khalei, ithumna Proho Jishu Khristawui Avāva Vare chili ningkashi misa. Khikhalajila Khristali kathiwui eina ringlui khangasak manga eina ithumli awui hakkhamahā leikashiwui alungli mirin kathar mihaira, chieina ithumli kharing kachihān chipemmi. Khristana kathiwui eina ringshoklui kahai china ithumli kharinga kachihān miya kaji hi kayākha ringkaphā tui khala. Chiwuivang eina Peterna shitkasangbingli kachot kachāng rālala, khangasung kachungkha rālala, Khristali yanglaga nganingtitda okthuilu kaji hi Peterna Vareshibingli kasira. Aja ithum Khristali mik eina matheimana. Thālala ithum shitsanga. Ithumwui shitkasang kachihān hi mangamān ngasakhaiasa. Thangkha mathangkha ithum Khristali theira. Khristali matheiranglakha eina tangda, ana marāhokhuirangluishitlakha eina tangda, okathui hiva kachot kachāngna pemkahai mirinli ithum okthuira, ithum ngasungra kaji hi ithumwui shitkasang ngasāsa. Okathui hili yuikhui khavai, ithumwui shitkasang chi ngatartei eina nganingtitda Khrista chili chihāntitlaga ithum okthuilāksa. Arui ngayā eina matailāk eina Paulwui mirin eina ina kasilngaiya. Jishu Khristali ana samkaphang kaji hi, kachangkhat Khristali a wuklung ningyāng tongtingda otram ngathiya. Khristali makathei mi ngasāsāya, sākashiya mi akha sāda, Vareshibingli rekakharek mi akha sāda a okthuisai. Kha Khristali khuisang kahai eina, awui mirinwui khamathān, huikhami samkaphangwui ringkaphā kachihān ana leiya. Okathui hili a machihānmana. Okathui hili a makahaomana. Chiwuivang eina Philippians chapter 3 wui verse 10 li khayang atam tharan, awui kakahao, awui ningkachāng chiya Khristali kathei. Khristali kathei kaji hi personal sālāk eina Khristali kathei, theishing kakhui kaji hi awui ningkachāng, awui kakahaona. Chikathā chi ithum hotnāsa. Ithumna Khristali personal sālāk eina kathei, Khrista hili iwui ngasotnao sāda, Khrista hi khipākhala kaji theishingkhui kahai atam tharan, chiwui mirin ringkashokwui horkashok, kakhalat khalei chi chili theira. Jishu Khristawui maramli mi kachungkhana theiya. Jishu Khrista kaji hi theiya. Kha kachangkhat personal sālāk eina theila kaji hina khamataina. Aja ithumwui matuimi sāda khalei Ojā Choli hili i teomeikha theiya. Atam atamli ithum Varewui luiyamli otram khangatha samkaphang chiwui manga eina marak marakli kathei samphanga. Kha ali personal sālāk eina, aruila thuklāk eina, ojā hi khipākhala kaji hi, i aruila matheichaoranga, i chi hāngpai. Thuklāk eina matheimana, ramnao maningthu, maokthuirumthu, apong kachungkha eina ithum tarākha ot masakrumthuda matheimana. Kha ina ali teomeikha kathei hi, Varivarali khangacheeya mi, humble sālāk kahai, matuitheilāk kahai, yaruina chihānpailāk kaji mi akha sāda ina theikhuiya. Ishiwui yaokahoma, Ojā Mingyao, ina ali kha thukmeida theiya. Khiwuivang jilaga association li zingkum 10 otram khangatha samkaphangwui manga eina, Ojā Yaoli, yaokahoma ngachaili, senior sālāk kahaiya yaokahoma, association na chihānpailāk kahaiya yaokahoma ngasāhaoda, thuklāk eina ithum association li kasak kharā atam tharan khararchan sāngarumda, ithum kasāng khare ngayur pamei. Arui rāshungda association li malinglāk eina zathaoda, ojāwui kashok kazang, a hi kachikathā yaokahoma kaji hi i ali mathālāk eina kathei samphangai. Straightforward sālāk kaji, sincere sālāk kaji, thāntheilāk kaji, administration li makanglāk eina, chetlāk eina kasing yaokahoma, Varivarali theikazakzak kaji yaokahoma nei kaji hi ina ali intimate sālāk eina theikakhui yaokahoma akhana. Aja, ithumna kathei kaji hi nganailāk eina theida ot sākharum atam tharan ina ali trust leiya, ina ali shitsanga. Anala ili trust leira. Anala ili shitsangra kajiwui kachihān leiya. Chithāda sāda, Paulna Khristali kathei, awui ningkachāng kakahao, chiwui manga eina, ana Khristali theikazakzak haiya. Awui ministry wui experience, ana kapikahaiya saikora hi phaninglaga, a kachangkhat Khristali theiya. Khrista khipākhala chi ana theiya. Chiwuivang eina ana ningkachāng kakahao chiya, awui kachot kachāng phungkhangarum, awui kathi thāda kathi kaji hi ana chihānda, yang, ana chi ningchāngda, kahaowa. Kala Khristana ili kathi eina ringshok ngasakluishitra kaji hi Paulwui haklāk eina kachihān verse 11 chili pākhuiya. Khristali kachihān, ali haklāk eina convince sākahai, Khristana ili ringshok ngasakluishitra kaji hi awui kachihān leiya. Khristali katheiwui vang eina, awui kachihān khaleiwui vang eina, ina okathuili pamlaga, thangkha mathangkha Khristana ili rāhokhuira. Kala okathuili leilakha, kaphā sākahaiwui sāman thangkha mathangkha ana mira kaji, angathor issue speaker na kahāng thāda, ithum shitkasanga saikorawui vang sāman ngarānhaida lei. Chiwui vang a mathāna. Tekhamatei, khayākakā sāman samphangki kajiwui vang, a ringphāya, mathāna, kachihān chiwui lungli ana otram ngathāya. Khristawui kachot kachāng phungkhangaruma mi akha ngasāda, Khristali khuisanghailaga thāda mapammana, mirin chi thāda mapamhaimana, mathāna, awui mirinli smooth sālāk eina mazatmakho, katung kakā kachungkha a ngaphanga. Kha a Khristali leishihaoda, iwui mirin hi nana ngatangkhuimihaoda, nali ningshina kho da, ana Khrista chili chihānkho. Wuklung, ningyāng tongtingda Khristawui vang sāya. Jishu Khristawui pao khamathā ana shākhi sāya. Awui manga eina mi kachungkha Khristali kathei samphanga. Kachihān makhalei mibing kachungkha Paulwui manga eina Khristali kathei samphangda, mirin khangachei kachungkhala samphanga. Khristawui shākhi kasāwui vang eina ali phātop shimlila sanga, thālala a makhanangmana. Awui kachihān chi china mashimān ngasakmana, honda mataimeida phātop shimli Jishu Khristawui paokaphā a hāshoka. Jailer bing chi huikhami samphanga da hānga. Mi kachungkhawui wuklungli mathukhangasak, ngacheikhangasak, awuili theishing kakhui leihaoda, Khristawui shākhi kasāli a lumtumlāk eina zata. Chiwui vang 2 Corinthians 6 wui 10 li thāda leishilāk eina ana kapikahai, khananglala ringphāchinga, chamlala shānglāk kahai thai, khikha maleilala vaisera, contentment, awuili thāda pemkahai mirin chang, kakhanang kachot rālala ngavengkong kahai, ning ringphālāk kahai mirin, awui vangva, Khristawui vangna jiakha chotnā kahai makhalei. Khristali yangkakā chiwui manga eina, ana kayākha ringphākhala, mathānda otram ngathākhala, kachihān akhawui lungli ana chithāda otram ngathā. Varivarali sheba sāya, shitkasang chi ngatartei eina Khristali yangda ana okthuiya. Mataimeida phaptākapai jiakhava Philippians chapter 3 chida. Verse 12 eina pāphoklaga 20 chi khayang atam tharan, Paulna yangda khalei hi, Khristali yanglaga, mangāshong chi yangvālaga, mangāshongwui mirin mangli ana yanglaga, sāman chiwui vang a ngatānkho. Thuikahai mirin chi malaihailaga jida. Khipākha Varivarawui mangāli kakashung khipākha maleimana. Morei kaphunga misera. Kha Khristali misangkahai atam tharan, thuikahai mirin chili malatungluimana. Latluida morei masāluimana. Kha horcham ringkahaiya mirin, kachihān akha leilaga, mangāshong yangvālaga, ana sāman chi samphangkhavai hotnai jida. Sāman chi samphangkhavai ina hotnāchingda lei, ya. Hotnāchingda lei chi thangthangwui mirinli, hotkhanā mirin chili ana ringa. Sāman chi masamphangranglakha eina tangda, chiwui vang ana ngararra. Pātāshumakha, Khristana krush chungli thikhamiwui kakhalat mashokkhangasaka mi kachungkha lei jida. Atam chitharan, Khristali mashitkasangabingna krush kajiwui aman kasak makathei mi kachungkhala leipapamma. Chiwui vang Paulna malung ringa, wukkhananga. Kha Paulva, ithum hi kazingramwui ruichumnao akhana da, kazingram chili nashāna vālaga, Kachihān leilaga ana okthui ko. Kayākha awui mirin eina, ana hāngdei, iwui kasā khavāt tamkhuilu kaji hi, 2 verse 17 li chang. Ina Jishu Khristawui acham shikakhui thāda, nathumna iwui eina shikhuilu jidei. Ana chi hāngshapda khaleiwui kharing akhava, hāngshapda khalei chi, ana Jishu Khrista thāda ringkhangai mirinli okathuiwui vang eina, awo sāngarumabingli, mibingli, ina Khristawui acham shikakhui thāda, nathumna iwui eina shikhuilu, tamkhuilu. 1 Corinth 11 lila 1 li chithāda kapihaida lei. Chiyākha shitkasanga mi Khristawui thikashura kasāda, awui shitkasang chiyākha ningkatong chi theilaga, leikashibing, ithum aja ili huimi kahai, Khristana ili ngatangmi kahaiwui aman kasak chi kayākha ithum leida leikhala? Kala kachili kachihān chiwui manga eina kayākha mathānda Varivarali otram ngathada leikhala? Kala kayākha mathānda i Varivarali masotmingaida leikhala? Sheba sāngaida leikhala? Ithum aja chāngna rim eina leida khalei, manglāli ningthengching eina leida leidei. Huikhami samkaphangwui ringkaphā chi leilākda leila? Paokaphā kashokli malung makachāng, seihā masākhangai, masotlā masākhangai, aja ithumwui Vareshiwui mirin hi phaninglaga malung ringlāka. Church li yaokhavā atam kachungkhala samphanga. Sunday makhaning zimiksho kachungkhali ithum fellowship vāngaruma. Chāngna rimhai, thengcheng kahaiya manglāna chungmeida lei. Ithum aja kachihānwui lungli ithum ringda leila? Ithum machukkhuisa. Aja success sāda khalei mibingwui mirin khayang atam tharan, okathui hili mi kachungkha success sālaga, kathāda awui mirinli ningyāngkung samphang, kathāda awui mirinli achievement samphangkhala da khayang atam tharan, mi avāvawui sākhangaiwui lung chili shongfa leiya kaji thāda, vākhangai chili apong leiya kaji thāda, ina ram hiwui eina Mister Ruparu ya, Songshing, naramnao kho. Songshing, Rungsung. Ana Mister Ruparu khui chi ithum kayākha ringphākhala jina. Ina ali personal sālāk eina matheithu, khararchanna masāmana. Kha ana ningsanglāk eina hotkhanā chiwui manga eina, ithum Tangkhul miyurli mai khayā, North East ya, mai khayā ana samphang ngasakda, Talui kaji chi chili mataimeida theingasaka. Tangkhul miyur kaji hi awui manga einala atam kashi kaji kayākha yaruina phaodo, ngazekda, yang, ali theingaiya. Reception mathālāk eina Manipurna, reception sālāk mathālāk eina ali welcome sākhuiya. Yang, ina hi machuklaga, athumwui achievement kathāda samphangkhala jilaga, chili kachungkha effort milaga, atamla, yangla, lanla milaga, kasā chiwui manga eina mai khayā samphanga. Khangareo mi kachungkha aruihonva sports hili mi kachungkhana encourage la sāhaoda, sports kaji hi mathuklāk eina Tangkhul hili khuiungmamanda lei. Yang, ithumna theikapai Mary Kom Long thāda, aja shanaoli phaolāk eina leida khalei, MP sāda pamda khalei, awui background khayang atam tharan, awui hotkhanā eina, awui hotkhanā, kakhang, i mai khayā shanao ngasāra, thangkha mathangkha i khayui mirin chili i samphanglākra kaji hi awui kachihānna. Chotlāk kahaiya background. Awui khangareoli eina tangda awui avāvana makhamayā, makatomkhangai. Ali shaikhut kachungkha rāya. Shanaona kathāda hi sāpairakhala kaji ali kahap kachungkha lei. Kha ana chili masinhaimana. Awui kharina khaleilaga thangkha mathangkha i phaolāk kahaiya boxer akha ngasāra kaji hi awui kachihānwui lungli, hotkhanāwui lungli, awui testimony, awui khararchan nganākha leishilāka. Ara chi mai kalāk eina MP akha sāda a nganingda lei. Hotkhanā, kachihān, Kachihān chi ungshung khavai hotkhanāwui vang a maikhayā samkaphangna. Aja ithum Vareshi sāda khalei hi Khristana malatrāranglakha eina tangda ithumwui shitkasang hi otsak eina sāshok khavai. James wui lairikli khayang atam tharan, khangtheilu jida, lui khavābingna zingrot ngarai mamānlaga athumna lui vāt vāsanga. Yang, lui khavānaobingwui shitkasanga, Varivarana zingrot rotāmira kajiwui shitkasang eina lui vāsanga. Yang, lui vāsanga. Chiwui manga eina heithei hatkakhuila samphang papama. James wui lairik hi khayang atam tharan, khangkatheiya mirinli okthui ngasakngaiya. Hi pāda mamānlaga verse 11 wui B li khayang atam tharan, Jobwui ningzing hākharing shāhaira, kala Prohona naoda ali kayākha mataisangmikhala kajila nathumna theihaira. Khikhala chila phaningkhami kala leikashina pemtinghai jida. James wui lairik hili Jobwui mirin chi rāngathisangda lei. Jobwui mirin chi, Jobna awui mirinli kakhang, Varivara hi khipākhala da ana theihaoda, kakhang mirin ana samphanga. Kakhang chiwui manga eina awui mirinli sokhami samphanga. Job chapter 19 hi kapā atam tharan, shitkasang mataisang ngasaka. Varivarali theila kaji mi, Job chapter 19 wui verse 25 eina haophoklaga 27 li khayang atam chitharan, Jobwui kachihān chi khikhala jilaga, kaja ina thei, ili ngatangkhame ringda lei, kala naomeithuida ana okathuili nganingra. Iwui ahui chithāda kazātna shaikahaiwui thili, iwui asā eina ina Vareli theira. Ali na iwui ngalemli theilākra, khangateina maningla imikna theilākra. Awui kachihān, iwui ngatangkhami ringda lei kaji hi chotlāk kahaiya condition li, awui phasāli kakhanang kachotna pemkahai, ngasotnaonali reject sākahai, awui preiva eina tangda ali makakatoma mirinli ngasāsālala, ana Varivara chili yangkālaga iwui ngatangkhami ringda lei. Ina thangkha matangkha iwui mik eina theilākra jida. Awui shitkasanga, phasāna thihaisālala, mik eina thangkha matangkha Khristali theira kaji hi awui kachihānna. Arui ngayā leikashibing, ithum Khristali shitkasanga mipā akha ngasāda, Khristali masamphangranglakha eina tangda okathui hili pamda, khangashei kachot kachāng kachungkhala rāra kho. Kha ithum ninglumsa, ithumwui kachihān mangamānhaiasa. Ithumli ngaraida khalei kachihān chili ithum ninglumtur eina ithum honsa. Ithumna bankli teomeikha ithumna pheisā sangkahai atam tharan, account li pheisā kateokha leikahai atam tharan, kasak rālala, shimkhurwui kasak kharā, kachikathā kasak kharā atam tharan, bankli ithumna pheisānao kaziphaiakha ning chi chili leida. Maningla, ai, achiva sakhaola, cho, bankli yongvālaga darkar kasā chi bankwui eina pheisā khuishoka. Bankli pheisā maleilākda honva, thengching kahai atam tharanli, ya, kali vākhuishikra da ngareikho kahai samphanga. Kha bankli pheisā haikahai atam tharan, ningli ninglum ngasaka. Aja ithumli mikahaiya, Khristana ithumwui vang ngatangmi kahai, ithumli mikahaiya kachihān hi okathuiwui kachihān maningmakho. Kha Khristana ithumli ngarānmi kahaiya, ana ithumli rāhokhuiluishitra kaji kachihān chi leilaga, ithum ninglumlāk eina okthuisa. Ninglumlāk eina Khristali otram ngathasa. Khristawui ningkachāng kho chi. Ithumwui masākharar thuikahai mirinli khangazan khavāt kachungkhala leisāra. Mikumona. Mikumona. Kha arui ngayā, Varivarawui tui hi latluida shāchinghaisālala, nathumli latluida remind kasā hi eina ithum phaningkhuiluishitlaga, ili ngatangkhamiwui aman kasak, ili kayākha leishikhami phaningkhuilaga, aruila ithumwui vang kachihān haklāk eina haimihaida khalei chi machukvālaga, mathānda kachihānwui lung chili ithum okthuivālāksa kaji hi arui ngayā nathumli shilāk eina shākhi sākhangaina. Jubilee khamayon samkaphang eina ngasoda ithumwui mirinli Varivarana sāmikahai saikora hi shānkhuilaga, ali nganaimeida, ali ngavapmeida, aja manglārin ngazanda khalei saikora hi ithum masankhuisa. Ngathor hāngkahai thāda kachonshim mashāngasaksa. Apong kachungkha eina ithum khangachei khuikharā, manglārinli, phasārinli mangāvālāk eina okthuida Varivarana ningyāng ungkapaiya mipha avava ngasāsa kaji hi nathumli shākhi sākhangaina. Varivarana somiranu. Ningshilāk haira, Madam Chonchon. Nana ningtonglāk eina ithumli athā yaosangmikahai, kharkashoka athā ngasāranu. Nawui ministry Varivarana lumashanmida chuikhamei, pangshap leikhamei, manglāwui award samphangranu. Arui ithumna hithāda program hi hithāda hāngmiluishitke, ningkashi tui hi Joyce Vushum, Secretary, Talui Women Society na khuirāmiranu. Leishilāka, Platinum Jubilee mayonkhavai da khangarān haokaphokwui eina thuilaga, ngarānrā mamanda aja rāshung kakupa atam, khanaowa atam rāshungluishit haira. Rimeikapta ithumli Talui Women Society li nganaokhamiya reikhamataiya kasā Akhava Varivara chili kachungkha ningshiya. Ngarān ngayei haokaphokwui eina thuilaga, kathāda sāsikhala da machuk mamanda khangarān saikora mathang mathang ungshung ngasaklaga, aja ithum nitrei khamayon samphang haira, Vareli ningshiya. Chiwui alungli, okathuiwui hapkhano kapai kachungkhala machuka, kathā sānikhala chang, mamayonpainikhala chang, kajiwui khamachuk khangacheela kachungkha leisaiya. Kha saikora chiwui eina makānmilaga, kasā Akhava Avā Varivara china nganaorāmida, okathui hapkhano kapai kachungkhawui einala makānmiya. Okathui siphan zingrotwui einala makānmida, khikha hapkakhano maleila, aya achon rāzang thangwui eina thuilaga, aja khanaowa atam khuirākhami chiwui vang Vareli ningshida masot chigatda leiya. Langmeida hiwui alungli Varewui paokaphā khuirāmikhavai da, ojā khanili khangakao kapo chitharan, mathānthup eina naniwui kasak atam khaishoklaga, lan shimānlaga, atam shimānlaga, okathuiwui kashak kazā mang maningla, Varewui paokaphā chila ini sharuk khuilākra, share sālākra da ngarān khariklaga, rāzang kahaiya yaonao saikorali Varewui paokaphā khuirākhami chiwui vangla nanili kachungkha ningshida leiya. Naniwui mirin mangā vāmeiranu, naniwui shimkhur Varewui sokhami ngasāranu kaji hila hāngda leiya. Langmeida ayarwui eina ungzangda khaleiya miphu kachiva, kala ram ngatei ngateidawui eina rāzangda khaleiya churches saikoralila hithāda hāngluishitngaiya. Society hina program semmang mada, ngarān sāmang mada, nathumna hithāda ungngarumkhami maleisāakha, hikathā khaluma kazip mangasāmara kaji hila hāngngaiya. Ningshiya, kachichāwui kasak atam khaishoklaga, society hili katom milākra da rāzang kahaiya nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Langmeida sharuk hiwui service, Jubilee hiwui alungli sharuk ngatei ngateida sharuk khuimikhavai da society hina Kachiham khangakao kapo chitharan, ram ngatei ngateidawui eina leisālala, kapo chi makhalatmihaila, mathānthup eina ungrummilaga, kachichāwui sākathei kathem chiwui alung chili sharuk ungkhuimiserda khaleiya service wui alungli thānmikhavai, announcer sāmikhavai, langmeida apong ngatei ngateida sharuk khuimikhavai da kapo chitharan nathumna mathānthupthup kachichāwui sākathei kathem chiwui alung chili sharuk ungkhuimida, meeting hi mapung phākhangasak chiwui vangla kachungkha ningshida leiya. Kala rāzanghaiya delegates bing saikorali thādala hāngluishitngaiya. Aja kapi kapamwui alungli, kala kashak kazāwui alungli, ningli maringkaphāla, kala kapi kapamwui maringkaphāla kachungkhala samphangda leira. Kha nathum saikorana ram hiwui eina makānshokranglakha, mazatthuiranglakha, ram hiwui makaphā chi malaimihailaga, kha ramnao hiwui alungli, kala society hiwui alungli, nathumna theikakhui kateokhamang sālala, kaphā akainao akhamang sālala zangsāakha, ramli hankhaung chitharan, kachichāwui ap khalei pam chili hankhaung chitharan, ringphāya, ningshiya kaji tui hi unghāngmilu kaji hila hāngngaiya. Langmeida ram hiwui alungli khararnao san eina thuilaga naoshinao tāshungda, society hina makathuk makharar chitharan, atam machālākla, apam machālākla, hi masāpaithura, hithāhaira, khangachonmilu da ithumna khangakao chitharan, mathānthup eina ngalāngda hāngsālala, mashoimihaila, kachichāwui ot mangā horhailaga, society hili rākatommida khaleiya, kala seihā sak eina ngachonmida khaleiya ramnaobing kachungkha ningshiya. Nathum saikorali society hina khikha aman eina mamirarmara, kha chithāsālala nathumli Vare, ithumli kasā Akhava Avā Varivara china makatheiya manglā china atam kachida nathumli ngayurmida, shimānkahaiya atam, shimānkahaiya yāngpangshap suikatā mangasāngasakhaila, ngarumsangkhamiya ngasāngasakmilu kaji hi nathum saikorali hāngngaiya. Kala ithumli kachot kachāng khānglaga, ngathor ngazin kapi kapam maphākhuila, tuntun shanshan sāda, otram ngathāmida khaleiya shephābing kachungkha ningshiya. Hikathā lumkhalaowa atam hili zangngailāk sālala, society hiwui vangda kachot kachāng khānglaga, ngaphai sisi sāmida, ithumli katho kachir samphangngasakda khaleiya shephābing, nathumlila kachungkha ningshida leiya. Nathumna sāmikahai chotchāngman makatheiya Vare china nathumlila somilākra kaji shitkasang leichaowa. Hithādala hāngluishitngaiya. Ava ngarābingna Jubilee sākhavaiwui vangda ngarān kaphokwui eina thuilaga, kachichāwui shimli, kachichāwui ot mangā, langmeida shimkhurwui ot ngarut horhailaga, ngarān kaphokwui eina thuilaga, shimli ava akhawui ot ngarut phunglaga, avāva akhana, naongarāna ava ngarāwui ot ngarut phunglaga, ngaphai sisi shimli nganingmida khaleiya avāva ngarā, naongarā, kachungkha ningshiya. Nathumna ithumli seihā sak eina, kala otsak eina chithāda katom khami maleiakha, ithumna machukmangmada, ithumna phaningmangmada, ot maungshungrarmara. Chiwui vang eina avāva ngarā, anaongarā, nathum saikoralila ningshiya. Nathumna ava ngarāwui ot mangā phunglaga nganingmi kahai chiwui vang avāva ngarālila kachungkha ningshida masot chigatda leiya. Ningshiya. Hikathā khamathā atam ithum saikorali samphang khangasaka Vare chili langmeida ram ngatei ngateidawui eina society hili phasā mang, manglā mang rāngarum khami maningla, ramli samkaphanga atheiyur, einala ram ngatei ngateidawui eina society hili khuirāmilaga kashai samphang khangasaka Somdal Baptist Women Society kala Kachai Women Society athei kachungkha khuirāmilaga ithumli kashai samphang khangasak chiwui vangla kachungkha ningshiya. Chithāda sāda aja ithumli church wui alungli choir sāmida khaleiya nathum saikoralila kachungkha ningshiya. Laa tamkaphokwui eina haophoklaga aja hithāda church hiwui alungli, nitrei hiwui alungli lumlāk eina thānkhami chiwui vang nathumlila kachungkha ningshida leiya. Nathumli Varewui sokhami ngasāranu. Chithāda sāda shumeikha ningkashi maphongshok theisālala, thāda kateokha hāngkajina. Langmeida matailāk eina apam ngatei ngateida leida khaleiya ramnaobing, society hina Jubilee sākhavaiwui vang da ngarānlagana lan kachungkha vātkahai chiwui alung chili apam ngatei ngateida leida khaleiya nathum saikorali society hiwui vang khavāt leikahai chiwui vang teomeimeida ngachonmikhavai da society hina kapo khangakao chitharan, ithumla society hiwui member akhana, kala ramwui mi akhana da nathumnala mathānthup eina society hili katom milākra da kachichāwui khalei lan khuishoklaga society hili nathumwui lan sershokmilaga rākatommida khaleiya ramnaobing, ngasotnaobing, khararnaobing, nathum saikorali ningshilamrarmana. Aja hithāda ringphālāk eina nitrei khamayon samkaphang hi nathumna nathumwui lan sershoklaga chikat khami chiwui mangā eina hikathā ringkaphā khaluma nitrei khamayon samkaphangna kaji hi hāngngaiya. Lan mazangakha apong saikora masāpaithuwa, chiwui vang eina lan khavāt chiwui alungli nathum saikorana kachichāwui khaowui eina ningtonglāk eina sershokmilaga chikat khami chiwui vang nathum saikorali ningshiya. Ningshilāk haira, mi avavali apong ngatei ngateida aming mapanla hāngsālala nathum saikorali ningshilāk haira kaji hi society hiwui mathun sāda hāngkhangaina. Kala langmeida akhama zimiksho ram ngatei ngateida rāzangda khaleiya ram hanung haora. Nathum saikorali, nathumwui kazat kakar, khaung khavā saikorali Varena ngasomida kula khamahaiya zimiksho atamla ngasāranu kaji hila hāngngaiya. Ningshilāk haira, kala akhama ngathor saikorana khanaowa khongkhai sāda ngathorwui khongkhai khuingarumlaga ringphālāk eina khongkhai khuingarumlaga ngapānsa, ngathānsa kaji hila hāngluishitda leiya. Ningshilāk haira, nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Amen. Samkaphang atamla leiya, khangapak atamla leiya, hi mikumowui mirinna. Arui ithumna aja khanaowa ngayā hiwui service hi ara kupsang mamān haira, khangazangla cell number 225 hi sāra, khangazang seihā hi Reverend Mingyao Zimik Pastor na sāmira. Kala hiwuili hi kupsang hailaga ithumna kayāngli shoklaga ithumwui philan hi khangkatā atam khuikāra. Philan khangkatā hi Vuramla Vashum ana khangtāmira. Kala ana khangtā kupkahaiwui thili ithumwui khayāshi khangayi kala khararnao akha sāda Reverend Doctor Apam ana seihā sāsangmilaga ithum thāda ngathānkhavai sāra. Arui ithumwui program hi makupchaoranglakha hili kachishat kachithei akha sāngaiya. Delegates bing akhama taxi Ukhrul taxi service leimira, chieina kachikathāna chili shokkhangai leiakha Phalinso store li counter sāmida lei da hi chishatmida lei, atamna 8:30. Kala hili hithāda hāngluishitngaiya, kachikathā delegates bingna I thakta zatngaiya jisālala, huida zatngaiya jisālala, kachichāshiwui kachar chiwui alungli report kasā milu kaji hila hāngngaiya. Kala kakhane sāda akhama zimiksho hi yolabingwui zimiksho da sanghaida lei. Chieina yolabing mang maningla, Taluili leida khaleiya ava ngarā, Women Society miphu kachivala ngarumlaga ithum Varewui mangāli masotmirumluishitra. Chieina ngathor phazat eina sāki kajina. Chieina mi saikorana pung 8:30, pung 8:30li hall hili kharāmilu kaji hi latluida chitheikhangaina. Arui ithumna khangazang laa sāda KL number 225, 225 hi saikorana khayākashi eina nganingkāda sāngarumsa. Kharing kathara, reikhamataiya Avā Varivara, Talui Women Society wui Platinum Jubilee mayonkhavai da, kharewui eina mathang mathang rānrā kaphok, okathui kazāt kashi mimaonala hapnai paishina da nali seihā kasā, zingrotwui hapnao leihai paishina da nali kapo, nana mathālākna chikāmida kupsang ngasak haira. Women Society wui kathānabing, khananglāk, chotlāk, kuizālāk eina, kathāda sāsāni khara, kathāda pen ngasaksi khara da, apong saikora machuklaga, phaninglaga, haophoklaga kharā, khikha kashoi kapan khavāt meilākla, mathālāk eina kupsang kahai chiwui vang ringphāya, ningshi. Kathānbingnala ringphāranu, mathānranu, kala nawui sokhami kachangkhat machutkhuiranu. Kala Jubilee hiwui vang mi kachungkhana lanla chikat kahai, atamla chikat kahai, saikora chi Varivara, aremma maninglākmana. Chikat khami chiwui vang nana somida athei khamatheina. Mathei khangasak chi ina kateokha khamiwui vang ina ungshung khangasakna da, khami saikorana chiwui ringkaphā khamathān samphangranu, kala nawui sokhami mataimeida chipemmilu. Ot katonga hi nana ithumli ngarummida, khikha haknomeilākla kupsang khami vang, ningkashila masotda nali mida lei. Rāzang kahaiya delegate saikora, arui service wui thili thuihaoki jila zangda lei, athum saikoralila, kachāramli haknomeilākla, ngayā shongzang sāsārala, ringphālāk eina mathānlāk eina, ninglumlāk eina thanungmilu. Kala khamachatki khalei saikoralila, Proho nana somida, ringphālāk eina kachāramli ungsangser khavai somilu. Ramnaobing, yolla kasābingna akhama ringphālāk kahai atamla khuikāruishitra, khamathā atamla nana miruishitlu. Kala ramwui mibing, rāda khalei hapta peida, kachāchā ungvākida khalei, pheinala, gari einala, kachā ot saikorali zatkida khaleili, khikha haknomeilāk khavai, ringphālāk eina ungvā khavai, sokhami hapta ngasāmilu. Aja program Women Platinum Jubilee ringphālāk eina honda leikasā ringphālāk eina kupsang haira. Ara March kachāngli TBC wui Youth Triennial Conference Talui Baptist Church na rungmilaga ngarān ngasāluishitra, Proho chila atam khamathā nana chikāmi khavai nali hormisangda lei, kala nawui sokhami kapolāka. Kala chikup kahaiwui thili April kachāngli Chingtun Longphangwui Katamnao Longwui Platinum Jubilee ram hili mayonluikida leida lei. Avā Varivara, Proho nana somida, chila haknomeilākla, mathālāk eina atam chālāk eina, nana sokhami, chingyat khamathāla mida, atam kachā chi milaga mathālāk kupsang khavai. Avā Varivara, program kahak kakathum hi khare sāda kupsang haira, kakhane kakathuma chila mathālāk kupsangmi khavai, napāngli horsangluishitda lei, Proho nana somilu. Ot saikora ithumna machuklala na mazangakha aremana. Chiwui vang eina, mikumo ithumna machukda khalei hili, nana zangmida, nana somida, tacham tarama eina ot katonga ungshung khavai ngasāmilu. Apam hili pamda, khipākhalila hapnola maleingasaklākla Jubilee kupsang ngasak haira. Apam hili rāzangda khalei delegate bing, athumwui shimkhurbinglila, khikhala hapnomeilākla nana thānda mihaira, akhamala, shimkhurmibing, khikha hapnomeilākla, ringphālāk eina, ava khaung, apreiwui khaung, ringphālāk eina honpam sākhavai, kala ringphālāk eina samphang khavai, khamathā atamla nana sokhami milu da hiwui vangla seihā sāli. Chithāda sāda, program kahak akha kupsang kahai hi, ithum katongawui vang, Proho nana sokhami chipemmida, ithumwui mirinwui khavāt khangazan katonga chi chipemmilu, ninglumlāk eina, kachāwui otpamli, kachāwui shimli, kachāwui ramli hanungser khavai, Proho aringya nana saksāmihaolu, sokhami chipemmihaolu da hiwui vang seihā sāri. Arui ithumwui program kuphaoda, apam hina chihomida, kayāngwui akha vātda khalei, philang khangtākida khalei saikora chila, Prohona somida, ringphālāk eina kupsang ngasakmilu. Saikora hi ningkashila masotla khami eina ngasoda, Avā napāngli horsangda, nanaomayara Jishu Khristawui ming singda sokhami kapona. Amen.